Le déirní ghlach an agriocht Drumadore páirtí bheachtas náisiúnta le hargad a bháiliú gan charthanacht Focus Ireland. Tá Drumadore an agriocht is smaoinigh a chuirnt ranganí dhrumadóireachta grúpa fáil. Agus fuilehéid tá cearlanna á reachtá lecha fudfad Chonamara, I ggófáirt le pleanáiltanga Chonamara lár. Ach céirt go dtíreach atá gceist leis na ranganí dhrumadóireachta seo, agus céint broch a bhaineann sló. As broch atá gling leis na ranganí seo ná ceol, crac agus cordas. Tá an daoine le chéile chun ceola ólam bhealach spríúil agus chuimseach. Tá aclíocht agus gatí ag buint leis an dhrumadóireacht. Tá níos mú ná 500 daoine ag dhrumadóireacht le Drumadore in Alamh. Bhí go leor tarrán agus smálam sa tarrán agus is smálam le bhí mudstin na músach suadaí. Chasam an cantíine ach ní chasman na dhrumadóireacht. Tá na dhrumaí go leor lam leis. Gar leis an lucht agrúcháin tá buntáisí ag buint leis an dhrumadóireacht gon chorp, gon inchin agus gon anam. Caríonn an gníomhaíocht seo le scileann na mín agus olú le Herbert, agus le stros a laidú agus tugann sé deis do chuoine, tuairt faoi stína na ceol éagsúla ó chultúid éagsúla.